Chwng tabuk didi Kalarumni iro thangdok, ani friend ni bo bini iro wifi lani. Wifi bai download khlaini hinwi nokho ani ma bo rwgwi rwgwi thangdok, rasta twi chwng lama himwi thang. To tabuk chwng tabuk thangdok le. Nokho ani ma bo borolai. Ma bo phai. Kuchuk, kuchuk, kuchuk. Tabuk kasukha ani friend ni boboi ni nogo, bongni iro wifi lai tongo to, to iro phaikha. Tabuk chwng achuk laijak. Duphuru wngkha mai mui chalai laikha no, muya kutukjak, wakhan songjak, sosa laksu khalaijak. To tabuk mai chalaikha no. The next day. Hello, khulumkha jotono. Imo khai mwkhwlwi balai tabuk kutung kutung yogwi chani hinwi ang jugal kha. Iro tongo tabuk tawa o rwno piyaj, mosor, song, kancha, athukuri. Mai mui lai songwi paijak ang. To tabuk mai chani age o, imni kisa kutung kutung yogwi chani hinwi tabuk jugal do. Muya gabi rwgwi rosun rwi songjak, aro abasa guri songjak. Oja. Jangkha. O mungwi tikhlaikha. To ang ulo tini camera bai khaibai gano. Thik jaga khalaijak. Chwng no masino video ne khai. Bwswk angle jora khai lakhai. Pura full chwngkha lai. मैं click करती। Hello, khulumkha jotono, welcome back to my channel. Tini khai next day ni video. To after 7 weeks por se chini Bangladesh dayo internet khulai rwi rwgo, mobile internet. Oh my God! To age bage broadband wifi khulai rwjak. To tabuk se kisa kisa phaio, puro puri khaibo phaijiya, onek slow khai phaio. To aboni bagwi se ang tabuk ani je video khai tongjak, omono kisa kisa upload ang bo khai tongphile. To gam kwrwng di chirok, ang bo gam se. Chang maya. मेरी ये पाजेबें ऐसे ही खत्म हो जाएंगी। Omono khatam. उसने तो मिलते हैं। Chwngno internet kholai rwgo hino chini Bangladesh dayo 5 GB borok churok no rwjak. ये तो मतलब Mai omoya ang tabuk simi rw sao. Stop it. Sago. Tabuk khai sani ang. Othocho bongni rw huda. Bini rw ang khai hwnkhe nangkhamu. Sini bipi ang khai diba. Nini kwrwi khai bini bo ol dongya. Mobile internet tung nango. Kogre maja thani kok sanai tamo hai nukha phen nogo. Gorom bo gorom. Tumi yalo watwi rwgwi kisa ektu thanda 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 wngkha. To tabuk khai kasai tongkha. Omo bagwi kograi wngkha. Ang like YouTube se khaio, ang Facebook khaiya. Ang YouTube dayo vlog khainani se gam manjago. Ang like age bage ang ani tabuk nok i channel o video naitong, i channel o nek age o khwlaijak. Mane ani tini bwsak ising hamya, bwsak kisa kosto wngjak. Kwtal kwrwi bo, hai kwrwi kisa fresh wngkha. Khajak, mani mani. Mao, ijai nekho. No, nini kho. O, ani ma no phaima tongkha, bo nogo phaiya, tei bono phaima tongkha. Tongo bo mungni akhulo borok lai ang prani he, borok baire akhuloi thango, borok lai ang no siya. To, tarpore bo chwng bono hamjagwi, kamai rok thaya twi, he, gari rok doli jaya twi hinwi, chwng nono khai ma tongkha tabukle. Hai, chikuru. Kisa video khainai bai phai paikha. Mane, ano. Ekta jinis nokno phunukni hinmano bono je bini bukhuk kore hawa rwkhai bo bari khai reaction o. Chikuru kisa bo kara thumjaya, but ma wngmai chwng bai bo rwjagwi rwjagwi thumjago, bo khai kara thumjaya. No! No! Hai, chikno. Hai. Chikno, ang bai bujawai thangkha. Chikno. Ang bisi kiri mani matai. Onek video khainani na chikno. अभी मजा आएगा ना भिड़ू।